O, ikaw muna, Nay. Well, babati sa'yo kasi hindi makapunta, walang pamasahe. Go, Nay. Hello, my son. Happy birthday. Happy birthday. O, ito si Bien. Bien, bati ka kay Tito. Hi kayo, Tito, hi. hi, Tito, hi. Ito si Bilas. Bilas, oh. Oh, Bayaw, kamusta ka dyan? Happy birthday. Happy birthday na lang sa'yo. Inom tayo. Wala inuman. Ito si Ruby. Ikaw, si Nongnong. Happy birthday, Nongnong. Happy birthday, Nongnong. Oh, kakasama mo pa. Nongnong birthday. Love you. Love you. Mwah. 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 Oh, ikaw. Oh, Happy birthday, Daddy. love you. Love you, Mwah. I love you. Ito si Ruby, oh. Wala yung... Yun na yun, Well. Alam mo na yun. Asawa niya. Ay, kapatid. Ay, Elsa. Ay, Kuya Joel, happy birthday. Bastos, diba? Ayaw tumingin. Ito na, oh. Bak. Si ano, si Ate Monet. Si Lynn. Happy birthday! Happy birthday din si Happy Happy birthday daw. Si Diche. Happy birthday. Before and after. Naalala ni Andre. Naalala ni Andre, ice cream daw. Birthday, love you. Pwede daw next month. Oh, si Kapalo. Oh. Ice candy, ice candy. Ice candy na lang daw, 5 piso. So, alis na kami, ha? Nasya, busy. Bye. Ayun si Talia, oh. Talo yata eh. Kaya... Wala, ganyan lang. Bulitin, paano maglaga mo? Bye-bye na. Bye. Natalie! Meeting na! Ikaw, Natalie. Ano ka lang? Ha? Natalie! Ayaw naman eh. Naku, Ayaw. kawan lang kami. Oo nga, wala sila, honey. Ay, Jenny, ikaw. Happy birthday! Benta. Wala yung dalawa eh. Wala yung dalawa. Okay. Naku, bugabin ang kuya niya yan. Oh. Wala siyang mapupula sa kuya niya. Kala ko walang mamamana. Wala nga, hindi siya tutulungan ng kuya niya. Happy birthday. Bye-bye. Yes, Tito. Happy birthday. Bye-bye. Ingat ka dyan, ha? Ingat ka sa pagdadrive. Maiiyak! I love you. Ingat sa pagdadrive, Joel. Stop na. Ingat ka dyan, ha? Stop na.